krenio. Super. Bravo. Ajmo još jednom oko ovoga pa ćemo onda gore. Samo čvrsto drži uze da ne bi ceza pojurila ili nešto. Onda ju moraš kočiti, dobro? Ajmo oko drveca, kmeni. Idemo. Kmeni, Tara. Da. Vodi još tu, kmeni. Peti dole. Ne moraš peti jako, manje. Da možeš upraviti. Pete dole i nagni se napred. Napred se nagni. I petice dole. Super, petice dole gurati. Petice dole. Da. Super. Ajmo k meni, lupi s nogama. Tako, pete dole guri. Pete dole. Ajmo lupi. Ne bude. Jesi, super. I sedlo sam. Tu te opet pustim, dobro? Oko ovog velikog drveta. Idemo sad.